16 de abril 2021, primer día de cacería de guajolote Gulls. Aquí pusimos 3 decoys, un macho, un Jake y una hembra. Los guajolotes cantan en aquel cerro. Y Greg está listo ya. Hola, Greg. Hola. Ahí viene el guajolote hinchado. Primer día de cacería. Give me 5. Good job. Good job. Good shot. Congratulations. Thank you. Pues aquí estábamos. El tiro fue al árbol. Ahí va a recoger su pavo. Son como las 6:15 por ahí, 6:30. Venía derechito a ese. Good. It's okay? Yeah. Yeah, good spurs. Yeah. Yeah, it's like 3/4. 5/8 to 3/4. Yeah. Not super big, but nice bird. Let me see the beard. Okay, yeah, it's a beautiful. Very, very, very good. Yeah. Congratulations. Ok, vamos a guardarlo y a ver qué quiere hacer. Todo eso cantaban pavos. Casi me daban ganas de agarrar la escopeta y tirarle yo al otro. Continuamos. Ok, dinos cómo estuvo la cacería. Tell us how was your hunt. Can you It's been a lot of fun. really? This is your third time in Sonora, right? Correct. Yeah, but you was hunting before. Sheep, yeah. Yeah, now he came for this Gulls turkey. So you have your World Slam already. Correct. This is it. Congratulations, Number man. 6. Yes, very good. Good job. Thank you. Bueno, pues aquí está, un World Slam más tenemos en la lista. Hay otros 2 allá también peleando por el World Slam, espero que les vaya bien.